Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, kơmơi mơđung tơlơi mơyang hrơi anai, mơdah kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh ră anai tar ƀar lŏn ala, hmâo tơlơi rŭng, yua dah kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan hăng phung djuai mơkŏn. Yua anŭn lĕ phung djuai mơkŏn kơ tơlơi yua guai ia anai ta ƀuh hŏn lŏm ta yơh, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh kơ tơlơi ñu pơrŭng hăng tơlơi pơtŭl kơ tơlơi sŏng mơ̆ng ia lĕ wơ̆t kơ ană ƀuôn sang ñu djai yua. Yua hiư̆m pă lĕ ƀing Yuan anai, Yuan anai lĕ ñu thâo guai ia, ñu brơi ană ƀuôn sang ñu wai prăk, đa hàng tỷ, đa hàng trăm triệu, tui đóng tàu kiăng anai xâm phạm chủ quyền lŏn čar mơkŏn. Yua anŭn tơlơi anai ƀu ñu lĕ hăng đảo Hoàng Sa Trường Sa anai lĕ đảo kơ ñu, yua hơget ñu ƀu dưi nao mă ôh đảo kơ ñu. Lĕ ñu nao mă đảo truh anih Philippin. Anŭn tơlơi anai hlâo mơi kiăng yơh lĕ tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun, lĕ brơi ih ƀuh lăng tơlơi video mơi mơ̆ng đài RFA. Mơdah brơi ană ƀuôn sang lăng hăng tơlơi sem lăng kơ tơlơi găl, ƀôdah hăng tơlơi ka ƀu găl, ta ƀuh tơlơi anai. Anai sem lăng abih bang. Sẽ được ký kết vào tuần tới. Đây là động thái có nguy cơ làm cho Trung Quốc nổi giận. Reuters loan tin dẫn thông báo chính thức của lực lượng tuần duyên Philippines ngày 25 tháng 1 về việc ký kết thỏa thuận hợp tác tuần duyên giữa hai phía nhân chuyến công du Việt Nam 2 ngày của Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos Jr. bắt đầu vào thứ Hai ngày 27 tháng 1. Chưa rõ thỏa thuận hợp tác tuần duyên giữa Hà Nội và Anŭn ta ƀuh anŭn lăm lơ 27 blan 1 thŭn 2024 anai, ta ƀuh hiư̆m pă, tơ ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng lĕ dơ̆ng kiăng hiư̆m pă tơlơi hợp tác Philippin hăng Việt Nam lĕ wơ̆ng anŭn wơ̆t kơ Trung Quốc. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ tơlơi gun tăk lu anai ñu Philippin hlâo dih hăng tơlơi tŭ ư hmư̆ hiăp hăng tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă, ñu tui gưt mơ̆. Yua dah đảo anai lĕ tranh chấp ƀu djơ̆ sa boh anih lŏn čar Hoàng Sa ôh, ƀu djơ̆ kăn kơ Trung Quốc lơi, mơ̆ng anŭn liên quan truh kơ Philippin. Anŭn tơlơi tŭm klum tơlơi anai ñu prăp met kiăng bưp anai lĕ hiư̆m pă kơ tơlơi tương lai kơ pơ anăp kơ ană ƀuôn sang kơ ñu, hơwơ̆t kơ mơnuih tơpul mơkŏn tui ta ƀuh. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă dơ̆ng. Manila có những điều khoản cụ thể gì. Tuy nhiên, sự hợp tác như thế được cho là thiết yếu để giảm nguy cơ đụng độ giữa các tàu cá bị cho là xâm phạm lãnh hải nước ngoài. Lượng kiều hối gửi về Việt Nam. Ok, anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun tơlơi ruă ruê. Tui ñu dăp ta ƀuh laih kơ tơlơi ană ƀuôn sang mă akan lĕ dơ̆ng pơtŭl tâo ană hlơi nao rơgao kơ tơlơi guai ia lĕ dơ̆ng ñu prai ƀơ̆ng kiaŏ mă lĕ tăp năng ñu djai mơnuih pô mă akan lĕ dơ̆ng thu wơ̆t rơm gơnam mơ̆ng tâo anŭn. Lĕ dơ̆ng anai kơ čưm anai dơ̆ng kơ tơlơi yơh lĕ prăk kơ tơlơi kiều hối kơ mŭt nơma hăng prah mŭt lŏn čar arăng prăk Việt Nam ƀu hmâo đĭ piar mơsĕ hăng prăk kơ anih Philippin ƀôdah Trung Quốc ôh. Yua mơ̆ng pă phŭn kha, yua dah kơ tơ ñu ka ƀu mŭt kơ thương mại lĕ dơ̆ng mơ̆ng tơpul ƀuôn gum prong ôh. Anŭn tơlơi anai tui ih ƀuh anai hiư̆m pă kơ tơlơi kiều hối, tơlơi lŏn ala yua hơget tar ƀar lŏn čar đĭ soh kơ prăk. Yua hơget lŏn čar Việt Nam prăk ñu phrâo đĭ, đĭ lĕ. Tui ih, tơlơi čun lah. Snăn tơlơi đĭ ôh anŭn kơbiă mơ̆ng tơlơi kơ ñu pia anŭn. Ƀu đĭ anŭn yua tơlơi hoạt động chính trị hlăm lŏn ala ñu anŭn msĕ si mâo phát triển ôh. Phát triển msĕ si anŭn msĕ si nguồn thu nhập ñu pia anŭn mâo chạy hạ msĕ anŭn. Anŭn ñu trăn anŭn số GDP ñu msĕ si ñu hạ thấp yơh. Anŭn, jing arăng mâo ƀơ̆ng ôh jing. Snăn tơ ƀuh, mrô anai ñu sĭt ñu lĕ ñu giữa Việt Nam và Philippines, Manila anai ƀuh mơ̆n. Ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 1 năm 2024 anai, ñu pia anŭn, ñu ký kết, tơ ƀuh lĕ tổng thống ñu pia Philippines nao lĕ trŭn tơ Việt Nam, ký kết ñu pia tuần tra nah, dua nah, duyên hải anŭn, dua nah rai kơ dua mơ̆n. Ƀiădah anŭn, hlăm phung nao mă akan anŭn ăt nao vi phạm ñu ăt tui ñu pia anŭn, sĭt ia wơr rŏng mơ̆n. Anŭn tơlơi anŭn si ñu lĕ ñu tui si samơ̆ anŭn tơlơi ñu hợp tác anŭn mâo kơjăp ôh, mâo djơ̆ ôh jing. Wơ̆ng ôh. Anŭn ñu ảnh hưởng lum anŭn ta ảnh hưởng về kinh tế anai, thương mại anai, vân vân. Ảnh hưởng abih jing. Ảnh hưởng abih yơh. Kơ čih čang bruă anŭn ảnh hưởng ñu pia anŭn ñu lŭk Việt Nam ñu anai ñu vi phạm ñu về nhân quyền, vi phạm về tôn giáo. Msĕ si arăng đang kèm kẹp ñu jing. Arăng đang theo dõi ñu jing. Snăn có thể ñu trŭn yơh yă ñu. Tơdah ñu djŏ arăng có thể tăng. Tăng ñu msĕ si êlâo tơ ƀuh mơ̆n. Giá cắt cả mặt hàng ñu mâo dưi mŭt ôh kơ khẩu Trung Quốc. Tơdah ñu ngă djŏ anŭn arăng mŭt truh khẩu Trung Quốc arăng pia anŭn arăng mâo mâo cấm vận ôh jing kơ các mặt hàng ñu. Anai arăng đánh, mâo mâo čăm hăng lĕ phao kơtuang ôh. Arăng čăm hăng kinh tế. Về chiến lược bằng ñu pia bằng dŏ anŭn, ñu pia các mặt hàng. Brơi Việt Nam ñu suy yếu kinh tế. Để mâo phát triển kinh tế ôh, về cái lĩnh vực chính trị. Tơdah kinh tế ñu phát triển, ñu kinh tế ñu phải ñu pia ñu đĭ. Snăn kăč ñu arăng ngă mă bruă. Yơh leh. Bơni ih lu. Lĕ bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang. Yua hơget lĕ hơnai lĕ ƀuh tui, tui kâo tui thắc mắc mơ̆, kâo tui suy luận, suy ngẫm kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam với Đảng Cộng sản Trung Quốc. Ta pơmĭn dăng đảng ñu pơdjru anai rĭ, anai mĭn anai. Yua hơget mưu kế Trung Quốc anai kiăng xâm chiếm Việt Nam. Laih dơ̆ng mưu kế ñu lĕ hại Việt Nam tăp năng ñu tiền giả anai anai yơh. Tăp năng ñu mă bao, bao, tăp năng ia drao lu ñu sĭ mơnơ̆ng ia hại tơ kơ Việt Nam. Hiư̆m pă lĕ Việt Nam dŏ tlem kơ Trung Quốc mă tui ih ƀuh lĕ. Kơ yua dah tơ ƀuh ih lâo tơ anŭn lĕ sĕ si ñu pia anŭn nghìn năm Trung Quốc đổ bộ tơ anŭn. Đổ bộ tơ anŏ Hà Nội, tơ wĭt mă lĕ ƀĕt ƀu jing ôh. Ñu wĭt hĕ. Snăn anai hĭn ñu pia anŭn Trung Quốc ñu pia ñu si. Ñu pia anŭn chiến lược ñu anŭn đường vay con đường anŭn. Sĕ si con đường ñu mă bruă anŭn ñu pia anŭn. Lu yơh, djŏ čar Việt Nam ôh, jih jang anŏ đăm kăn ñu čang thống trị. Ñu čang bá chủ jing. Bá chủ toàn cầu, ƀuh mơ̆. Ñu pia anŭn sĕ si, ñu pia đường vay, đường, kĕt ñu pia. Đường lưỡi bò hă? Djŏ lưỡi bò, ñu pia đường kĕt ñu mă bruă anŭn. Tơlơi ñu lĕ Philippines, ñu mơ̆, ñu čang ñu mơ̆. Čar mơkăn ta mơ̆ lĕ ñu pia anŭn. Chiến lược ñu anai. Chiến lược ñu pia đường tơ lụa, đường mă, đường ñu pia anŭn. Tơ lụa ñu anŭn. Tơlơi kơ sĭ mơnia ñu čang, ñu čang djă čih yơh. Kể cả Mi tơ huĭ mơ̆ kơ ñu. Đăm lĕ pơm kăn. Ñu tơlơi ñu pia thông minh, tơlơi chế biến, ñu pia điện tử anai. Dih phiên anai dih lăng lŏ hàng Trung Quốc mơ̆ng lu hĭn. Tơ ƀuh. Ƀen tơ krah ñu mă, ñu ngă lĕ ñu pia anŭn copy lŏ arăng ñu mă, lŏ arăng ñu tơp mă hai. Tơ ƀuh. Tui kâo ƀuh anai pă pă biă, tui kâo ƀuh lĕ, ană ƀôn sang, kâo ƀuh tơlơi Trung Quốc anai, anai số đông nhất thế giới. Yơh lĕ. Anai Đông Nam Á. Kâo ƀuh lĕ pơkŏn Đông Nam Á anai lĕ Trung Quốc lu pơmă. Pơ kơ mơnuih ñu mĭn ta lĕ yua hơget Cộng sản Việt Nam ñu tŭ ư pơmă, đảng kơ ñu anai liên kết nao rai, tơm đảng ñu anai lĕ. Pơ ƀu thâo đĭ piar yua hơget ñu ƀu weh đuaĭ mơ̆ng Trung Quốc lĕ. Ñu ƀu mŭt kơ Mi lĕ. Si thâo weh. Tui anŭn. Mơ̆ thâo weh ôh, anai hĭn anai ƀuh anŭn, tlâo bit, Việt Nam sĭ lŏn ti Trung Quốc 99 năm. Anŭn ñu djŏ sĭ ôh, kơ yua dah ñu ƀơ̆ng prăk leh. Mơsĕ si ñu thế chấp lŏn ñu 99 năm anai, ƀuh 99 năm anai tơ̆ng mă, mấy đời mơnuih. Dua tlâo đời mơnuih, ƀuh mă. Dŏ kơ ƀu trŏ 100 năm dih. Jing sĭ lĕ jing ñu thuê yơh. Thuê ôh. Thuê kơ mrĕnh. Hình thức ñu pia anŭn đường lưỡi, hình thức ñu pia anŭn, anŏ ñu pia anŭn môn đồ anai dih anŭn. Hình thức ñu lĕ thuê, ƀiădah hlăm anŭn ñu brơi Trung Quốc. Ñu nợ. Nợ Trung Quốc. Đường, ñu pia anŭn, Trung Quốc ñu pia anŭn, ñu pia anŭn, tơlơi lŏn hyu ƀơ̆ng ñu pia anŭn, ngă ƀơ̆ng ñu anŭn lu nước lah. Djŏ riêng nước Campuchia thuê lŏn mă sĭ lŏn. Theo thông tin tơ ƀuh. Anŭn Việt Nam tơlơi anŭn, anŭn lĕ thuê, djŏ thuê ôh ñu sĭ, ñu ta ñu thua lỗ lĕ jing. Ñu mă prăk lu lĕ ƀu dŏ ñu brơi. Lŏn anŭn. Yua anŭn yơh tơ ah, abih bang ta ƀuh kơ tơlơi yơh lĕ ruă ruê anŭn ta ñu lu mơnuih lŏn čar Trung Quốc mơ̆ng arăng tui ta hmư̆ đôč lĕ Trung Quốc sat anai yơh. Samơ̆ tui ta pô mơnuih riêng mơnuih người dân bản địa Tây Nguyên lĕ ta ƀuh Trung Quốc sat, ta ƀuh Yuan lĕ yơh sat ñu dŏ ta. Yua anŭn đưm đă ră hlâo dih Yuan lĕ mơ̆ng pă ñu kơbiă rai. Trung Quốc mơ̆n. Trung Quốc mơ̆n hă? Pơ yua hơget Trung Quốc, tui ñu dah Trung Quốc, tơbiă Trung Quốc yua hơget lĕ. Pơ ñu ƀu dŏ čum ôh Trung Quốc, Trung Quốc hil mă tơ ñu, tui ih ƀuh tơlơi hơdră anai. Mơ̆ lĕ Trung Quốc kơ mơsĕ sĕ ră lĕ anŭn, đổ bộ mơ̆ tơ Việt Nam anŭn lâu đây anŭn 1000 năm đổ bộ anŭn. Đánh Pháp, đánh Ngụy, thế như thế này. Laih anŭn ñu čang anai, ñu pia anŭn, chủ bá toàn cầu, či čang ñu. Việt Nam čang kơtlah đuaĭ anŭn ƀu mĭn huĭ mơ̆n, nợ anŭn. Yua kơ nợ anŭn či? Nợ anŭn. Nợ laih lu, ča či ñu pia anŭn, mơsĕ si ră Phạm Văn Đồng lĕ ñu ký kết či, čang Hoàng Trường Sa, Hoàng Sa anai mơ̆n. Ƀơi kơ song, ƀơi song mă. Cuối cùng năm anai kơ lui ƀô tơ dŏ Philippines dih. Ñu snăn tơ ƀuh. Tơlơi anai anŭn tơ ƀu thâo ôh, hlăm anai anŭn či Yuan ƀu đi sâu vào vấn đề về chính trị, đi sâu về nó kơ tơlơi anŭn khám phá thâm lâm kơ Google. Trôm mă đa Google, kơ play anŭn tơ khám phá ƀuh yơh. Kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu huĭ kơ Trung Quốc. Yơh. Mơ̆ hĭ Mi hĭ ƀiă ƀiă đa găn gao hĭ ƀiă anŭn, či ƀiă tuần anai ƀiă tuần tra anai dih anŭn mơ̆ ƀu thâo. Còn không lun mơ̆ng lâu laih. Snăn. Yua đa Việt Nam anai anŭn arăng pia anŭn ƀiă đôč Trung Quốc lun hluh anŭn. Dih čô Việt Nam dih 10 čô ñu anai. Ƀiă mơ̆. Dân số yơh. Kơnơ̆ng lĕ kơnơ̆ng ĕ đôč, kơnơ̆ng anai juă đôč ih mơ̆n, đăm lĕ anai. Yua dah ñu ka čang găl, ñu ka čang ngă. Snăn tơ ƀuh. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, tơ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun kơ tơlơi hơdip, ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, lu mơnuih tơ thâo đòi hỏi thắc mắc kơ tơlơi yua hơget Cộng sản ñu ƀu tơbiă đuaĭ ôh, Việt Nam ƀu tơbiă đuaĭ ôh kơ Đảng Cộng sản Trung Quốc. Yua ñu rŭt lem nao. Chính thức tui ih lĕ anai yơh. Kơ tơlơi Phạm Văn Đồng ñu hmâo ký ñu đom hnưh kơ Trung Quốc lĕ jing. Yua anŭn ră anai mơ̆ng anai pơ anăp tương lai pơ anăp ta ƀu dưi thâo ôh. Tui ñu iâu Tập Cận Bình, Phạm Văn Đồng, laih dơ̆ng ƀing tơpul djă bruă hlâo anai ñu jao kơ Trung Quốc, Trung Quốc lĕ Việt Nam, Hà Nội lĕ ñu iâu Bắc Kinh thứ hai. Yua anŭn ta lăng kơ anăm mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh anai Trung Quốc sôsel đôč ču blơi lŏn tăp năng hing ngă quạt gió anai, điện năng lượng mặt trời anai. Công ty Trung Quốc ih lu, pơ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn hơnai lĕ dŭm công chức nhà nước Việt Nam, hơnai lĕ ur mơai tăm ană biă ñu hơnai lĕ dŭm tơlơi rơgơi kơnuk kơna anŭn đa, đa mă tham nhũng bruă anai đuaĭ čar abih ană čô ñu. Kơnơ̆ng dŏ ñu đôč dŏ, đảng ñu dŏ. Dŭm ană čô ñu brơi hrăm nước ngoài pă, abih yơh. Yua hiư̆m pă lĕ, yua ñu thâo lŏn čar Việt Nam lĕ ƀu thâo dŏ kơjăp ôh. Hơnai ñu lợi dụng ai ană Đêga, ană jing čê đĕp anăn, ñu ta sĭ lŏn Tây Nguyên ta hơnai. Truh kơ xã Yên Nguyên, truh kơ anih ñu yua, Bô Xít Tây Nguyên, Lâm Đồng ấy. Sĭ mơ̆, lĕ truh pơ kơ čư̆ rơmih, djăp hơnai ñu khai thác jơlan dŏng, jơlan mơ̆ng thành phố Hồ Chí Minh ấy. Đuaĭ khơ pơtih ih ƀuh anŭn ruă ruên ta thâo mơ̆ng báo chí anŭn lĕ arăng pơdah anŭn ta ƀuh. Tơlơi jơlan yơh. Yua anŭn hơdră anai hiư̆m pă mă dŏ dơi ăt prăng mơ̆, yua pơƀut kơ lĕ ñu, brơi ñu xét xử kơ lĕ bruă, kơ tơlơi tlaih čun kơ bruă wĕč vành đai, vành đai kơ mơnuih lŏn čar tơpơngư, hăng lŏn čar Hà Nội, mơ̆ng pă ñu biă dih. Yua anŭn ayŏng adơi mơi brơi hlâo mơi mơjưh kơ tơlơi ih, hmư̆ kơ tơlơi thông tin báo chí arăng lĕ anai. Thì tôi rất là vui khi được dẫn dắt chương trình này cùng với anh Trường Sơn. Cái lý do mà tôi phải che cái gương mặt của mình đi đó là bởi vì tôi có lo ngại về lý do an toàn của bản thân. Thì chính phủ Việt Nam xưa nay đó vẫn thường hay sách nhiễu những cái người nhân viên của Đài Á Châu Tự Do, mà không chỉ là nhân viên mà tất cả những người thân của họ hiện đang sinh sống ở Việt Nam thì cũng bị quấy nhiễu. Ok, bơni abih bang ih ƀuôn sang ih hmư̆ laih kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anŭn lĕ ñu hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi ngă sat hlơi hmư̆ kơ tơlơi soh sat laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdah bruă kơ ñu ngă anŭn ñu ƀu thâo ngă pô dih ñu ngă pô sang anŏ kơ yơh. Yua anŭn tơlơi thông tin báo chí ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ lan tràn tar ƀar anih tar ƀar plơi ayŏng adơi. Yua anŭn mông anai, mơi mơjưh tơlơi yet lĕ abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ tơlơi phrâo krăp hrơi mông, brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo, kơnuk kơna Yuan anai, hăng ring čar mơkŏn. Bơni abih bang.